асыв. Пыдди пуктана менӧ видзӧдысьяс. Аслам олӧмын, мый эм комиын сэтшӧм кыв шусьӧг, ме кывлі медводдзаысь Лёша Тарабукинсянь, коді вӧлі уджалӧ «Коми му» газетын корреспондентӧн, бӧрынджык «Коми му» издательствоын уджаліс. Зэв талантливӧй том морт вӧлі. Но олӧмыс, дерт, водз помасис сылӧн. Эськӧ бы петіс бур журналист, писатель, может быть, даже. Частӧ вӧлі сійӧ волӧ миянӧ Ыджыдвидзӧ, мукӧддырйиыс даже, мукӧддырйиыс миянӧ гуляйтӧг моз, командировкаӧ локтас, издательствоас кор вӧлі уджаліс. Босьтас командировка, татчӧ локтас, тані ӧтчыд неделя оліс тані, унджык, колӧкӧ. Тані, эта тані узьлӧ вӧлі. Менам пӧ олӧмӧй дзик Поднятая Целинаын пӧ тай мӧд керкаяс оліс сотник, дзебсьӧма вӧлі большевикъясысь. Менам пӧ олӧмыс дзик сэтшӧм. Тӧкӧ пӧ сёйны чеччылӧ. Сёя да узя пӧ тӧкӧ. Сійӧ вӧлі, ме тадзи мыйкӧ шуа кӧ, висьтала кӧ, сразу дзик пыр уськӧдчас, ручка босьтас, лист и гижас. Тэнад пӧ, Кино Вась, быд предложениеын пӧшти выйым шусьӧг. Вот сэки ме тӧдмалі сылысянь, мый сійӧ шусьӧгыс. А ӧні висьтышта ог уна, зэв унаӧс тӧда. Но куимӧс висьтала, коді меным юрӧ пырис на всю жизнь. Водзын совхозӧ турун пуктыны сельсовет вӧлі мӧдӧдлӧ миянӧс, кодъяс уджалӧны дом культураын, больничаын, школаын, гожӧмнас каникулда. Ӧтик лунӧ ми нӧсьылаӧн мӧдлапӧлын юр кыскалам. А больничаын вӧлі уджалӧ Лия, Наталья Миколайлӧн. Ӧні на, гашкӧ, уджалӧ. Сійӧ вӧлі юр бӧр куртӧ миян бӧрся. А воддза луннас вӧлі совхозсалӧн получка. Лия кылӧ и шуис, видзӧдӧ да, наяс вылӧ видзӧдӧ да. Талун пӧ совхозсасӧ быттьӧ пӧ ныж карандашӧн рисуйтӧмаӧсь. Сэтшӧмӧсь эмӧсь, юӧмаӧсь пӧк-пӧльӧ, ӧдва легӧны. Представитны, ныж карандашӧн сэтшӧм эм. Мӧд шусьӧг менам вӧлі ёрт Иван, Прокор Иван. Эз и гӧтрасьлы, юышталӧ вӧлі, даже ёна юышталӧ, юӧ вӧлі. Коркӧ вина юам сыкӧд ми наясын. Да мамыс шуис, видзӧдӧ, Иван вылӧ видзӧдӧ да: «Иван, тэнад олӧмыд дзик тшынасян серапом кодь, толькӧ пӧ йӧзыслысь синсӧ курӧдан». Вот татшӧм шусьӧг вӧлі сылӧн. Но сійӧ уна домна вӧлі, уна сёрниыс сылӧн вӧлі, зэв уна шусьӧгыс сылӧн вӧлі сёрнияс. Сійӧ мӧдысь коркӧ висьтала, уна ме сылысь шусьӧгъястӧ, шусьӧгтӧ кывлі. Но коймӧд шусьӧгсӧ кодӧс висьтала, медся на ёна меным юрӧ пырис, и медся ёна кажитчӧ. Ӧні менам, наверно, думайта да, мӧвпала да, дзик сэтшӧм, колӧкӧ, абу, но матын олӧмыс. Шонетін овліс Матрӧн тьӧткалӧн пиыс Коля, Макаров Николай. Асьсӧ вӧлі сёрниник морт да шуӧ Макар Аддзӧн. Частӧ вӧлі звонитӧ меным. Звонитас, кодкӧ звонитас, а номерыд менам вӧлі ог на тӧд коді. Да код нӧ, меся, дыр, код нӧ, меся, коді. Энлы пӧ роднялысь гӧлӧссӧ кылі да синваӧ пӧ петіс да чушкышта пӧ да выльысь сёрнитӧ. Ӧтчыд звонитіс меным. Да босьті трубка, кылӧны баба гӧлӧсъяс керкаас. Ныв гӧлӧсъяс. Колялы шуа, меся, дорасян, менам пӧ лёк ини колӧма, меся, то. Нывъяс на тэ дорын да. Кино Вась, сэсся мый. Вот мунӧ сикт кузя пон свадьба. Медбӧръя кутюыс ме. Представитіс, Коля, тэ медбӧръя кутюӧн да он на серам пӧ тэ. Раз понъяс йылысь сёрниыс лои, талун ме пуа аслам кӧчкыян понъяслы суп. Перловка, картупель, костный набор, ва, сов, перец, перец, в общем, ог лёкавидз. Кӧть пӧлгыс абу. Ме ог и кайлы ӧні вӧрас, быдлаӧ крукася да голландтор. А коркӧ водзын ёна вӧлі кӧчтӧ, ой, топыда пиа вӧлі. Кык понйӧн, ӧтикасӧ водзӧ, коркӧ 8 час гӧгӧр на, сёрмышті, дзоляникӧ сёрмышті. Кык понйӧс лэдзи гончӧйяслы мыйкӧ вольерысь, сӧлі велосипед вылӧ и мӧдӧдчи. Амынь довольнӧй, нимкодь пырысь, гажа асывводз мӧдӧдчи ме кӧч кыйны. И колӧ жӧ, эта дыр туй вежас, пон свадьба. Пон 7 кымын, даже унджык колӧкӧ, кӧкъямыс колӧкӧ, ещӧ на унджык. Ныв понйыс, тыдалӧ, кыйсьӧ жӧ, кыйсян пон жӧ, потому что рочассьыс менам кӧласис миян понъяс дорӧ. И мӧдӧдчим ми пон свадьбанад кайны вӧрӧ. А как раз тӧч дояркаяслӧн уджыс помасьӧма, телятницаяслӧн да, а картаыс вӧлі эстӧні, километра сайын кымын, лэччыны гортаныс. Ставыс кулӧма серамысла. Коді нюна оз туплясь. Таысь унджык понйыс пӧ, Кино Вась, тэныд эз нин сюр. Ме нинӧм ог шу, тӧгын уска кая. Воим вӧрад, пырим. Пруд шор бокӧ, пруд шор бокӧ пырим ми вӧрад. И эз и дыр ков, бур понъясыд да кӧчыд сэки уна вӧлі. А пон свадьбаыд бӧрсяньыс. Представита, кыдзи вӧлі делӧ да, он на син водзын. Шор боксьыс и кӧчтӧ кыпӧдісны. Заводитісны увтны. Ныв понйыд тӧрӧ тяв, тяв, тяв. Тоже мыйкӧ гончӧйлань на мунышті гӧлӧсыс ещӧ да. Остальнӧйыс тоже кутісны увтны. Вӧрыс тырис шынас. Тӧгӧ ва-ва-ва, быдча пӧлӧс гӧлӧсыс. Дзоля, вӧсни гӧлӧсыс, кыз гӧлӧсыс. В общем, юрӧй пельӧ чингыны кутіс павас мыйкӧсьыс. Гӧлӧсыс. Кодкӧ кӧ вӧлі бокын, наверно, бура дыр шензис, тоза пон чукӧрмӧ да мый пӧ лои бара вӧрасӧ. Котӧртісны, котӧртісны, увтісны, увтісны, и друг, наверно, менам понъясыд велалӧмаӧсь асьныс да кӧч кок туйтӧ воштісны следтӧ. Путайтісны тайӧ пон свадьбаыд наясӧс. Лайтісны. И став понйыс ӧтлаын тшӧк мунӧны быттьӧ сэтӧн. И тишина, лӧнь лоӧ гӧгӧр. Прямо пельӧ чуналӧ лӧньысла. Тӧгӧ лэбачьяс кылыштӧны. Видзӧда да, пон менам кыкнан понйыс локтӧны ме дорӧ, бӧрсӧ эгӧдӧны, виновнӧйӧсь, мый воштісны кӧчкӧ, эз корсьны. Корсьлӧны эськӧ, корсьлӧны, воштасны кӧ, корсьӧны вӧлі, но пон свадьбанад найӧ дзикӧдз путайтчисны. Бӧрсяыс свадьбаад локтӧ, пон свадьбаад. Тоже ланьтӧмаӧсь, и вот оз уд. Эн пон вылӧ кодкӧ чеччисны кӧ, кодкӧ оз. Абу на мудзӧмаӧсь антикрист чулӧмъясыд. Вель кузя котӧртісны да. Кӧть сідзи эз сюрмыны сэки. Ӧні, абу ӧні, ӧні оз сюр нинӧм, кӧбыла нянь. Сы бӧрын вӧлі понъяскӧд кайны кӧ кута вӧрӧ, аддза кӧ пон свадьба, бур вӧлі бергӧдча. Но став бурсӧ.